o ran yr gwleidyddiaeth beth ddyla band yn neud a beth ddyla nhw ddim yn neud. Dwi'n meddwl bod gen i ddim... Sam lle hynna mewn music. Celf, dio. Mae'n bobl di honni bod ni yn neud safiad gwleidyddol drwy gan ei Gymraeg. Wel, dyda ni, yn penderfyned ni ydi o. Diolch yn safiad gwleidyddol. Mae'n... Dyna dio. Dwi'n sa'n neb yn honni bod unrhyw fant Saesneg yn gwneud safiad gwleidyddol achos bod nhw'n canu'n Saesneg. Ond achos bod y Gymraeg yn y leiafrifol, mae safiad gwleidyddol. Iesu, dwi'n meddwl na ni sy'n penderfynu os di beth ni'n neud yn safiad gwleidyddol neu ddim. Ond mae pobl di honni hynny o blaen. Dwi'n sgynna mynd efo'r math yna ddadleuon mewn. Mae'n gwrdd just music dwi'n rhaid. Chi dderbyn o fel mae o, pe bynnag iaith ydi o. Ond, fi rantio am bach o'n. Be dwi'n weld ar cyrraedd ail album felly, dwi'n teimlo'r angen bod angen i'r band ddatblygu a felly drwy'r amser, achos sa'n byd gwaith na band sy'n cyrraedd mlaen ryddhau'r un album drosodd. Mae'n un cynnal diddordeb y gwrandawyr a mae'n cynnal diddordeb ni fel cerddorion. Dwi'n dychmygu bod o'n dim ond ofnadwy i gael pigeon-holio'n llwyr a mae pobl yn disgwyl i chi wneud un peth drosodd. Mae'n bwysig. Dawns, cyn gymaint o ddylanwada a sy'n bosib y gwrando'r cyn gymaint o fiwsig a sy'n bosib. Ond da ni'n trio prysuro fatha band ar funud. Mae lot o bobl yn rhyw feddwl na'r ffordd ora gael llwyddiant ar ôl cyfnod yng Nghymru. Os mae'n hawdd cael sylw a llwyddiant yng Nghymru, achos mae Cymru mor fach a maen nhw chwarae teg. Mae'r Cymru'n dda iawn, mae'r cyfryngau'n dda iawn am y gynnal music newydd, cefnogaeth i music newydd. Wedyn mae pobl yn cyrraedd rhyw bwynt lle maen nhw'n sylwi. Da ni chwarae i'r un bobl, bob neusos yn yr un llefydd drwy'r amser. Mae'n naturiol i bobl. Dyn eisiau mynd bach pellach fe hyn. Mae lot o bobl yn meddwl na dechrau canu Saesneg di'r ffordd ymlaen. Mae'r resymeg yn deg iawn. Canu Saesneg, mae gynulleidfa lot mwy sy'n mynd i ddall y geiriau a falle. Ond, mae yna ffordd arall o fel da ni, achos ffordd dwi'n gael ti, mae yna gymaint o gynulleidfa i world music a falle. Ar y funud, mae o'n fusnes mawr iawn. A mae cerddoriaeth Sbaeneg, Cuban, French, Africanaidd yn ofnadwy o boblogaidd yn y wlad yma. Nad ydy lot o'r wrandawyr yn dall dim iot o beth maen nhw'n dweud. Ond dwi'n meddwl bod yr iaith yn gymaint o rwystyr am y pobl yn feddwl. Da ni wedi gwneud cwbl o bethau tu allan i Gymru ac wnaethon ni chwarae hwyl dyn gwyrdd. Leni, gawn ni matab ffafril iawn. Nad oedd rhan fwyaf o'r gynulleidfa bosib yn dall y geiriau. Wedyn, erbyn hyn, dwi'n meddwl, dydy'r iaith ddim yn rwystyr, gymaint hynna rwystyr. Peth pwysig ydy gwneud siŵr bod pobl tu allan i Gymru yn clywed y gerddoriaeth. Os dyn nhw'n fwynhau o, wel, dwi'n meddwl bod yr iaith yn ffactor bwysig hynny. Fel dim bersonol, dwi'n rhaid lot o bwysau ar eiriau anghaneuon ni. Ond dwi rioed i gwrando ar fiwsig ffringing a felly, yn meddwl bod... Os dwi'n fwynhau o, dwi rioed i meddwl bod yr nealltwriaeth i o'r geiriau yn cyfyngu ar y mwynhad yna. Ella i fod, os ni'n darllen gwerthfawrogi fwy, ond dwi rioed i meddwl, dwi'n milcio'r band yma, bod fi'n mynd darllen canu. Ond mae'r trio arno ni yn trio gwrando'r gymaint o fiwsig da ni'n gallu. Mae lot o bobl yn dweud os gynna'n diddordeb mewn hip-hop, neu os gynna i ddim diddordeb mewn heavy metal, felly, ac yn gwrthod gwrando mewn y lai ar genre cyfa o fiwsig. A dyn nhw sicr ddim yn mynd i werthfawrogi unrhyw beth o'r math yna fiwsig, na ella cael ei... Mae'n bethau da ym mhob genre, dyn nhw'n mynd i weld hynna, achos maen nhw wedi penderfynu sydd, o dwi'n milcio fo, dwi'n mewn rhaid dim mwy enw. Felly mae'r trio arno ni yn trio bod mor gorau a gallwn ni, achos os mae'n ddylanwadau i cael o bob man. Wedyn, da ni'n gwrando ar lot o bethau gwahanol iawn, ond siŵr bod ti'n deg dweud
beth sy'n dylanwadau yn ei fwyaf ydy music Americanaidd modern, American alt country, felly mae'n cael ei alw. Ond mae fwy na jyst canu gwlad newydd. Mae'n lot fawr o dylanwadau jyst yn y genre yna ei hun. Wedyn, dyn ni'n gwrando lot hynna, a wedyn mae'n lot fawr o dylanwadau Cymraeg a Chymreig yn dod mewn. Gwrando, da ni'n ffans mawr o Bob Dylan a Plethin. A felly, achos mae'r dylanwad gwerin yn gry iawn, gwerin Cymraeg yn gry iawn yn y bandiau yna. A mae'r bandiau fwy cyfoes fatha Nain Bach a Gareth Benhelo. Felly, da ni'n hoff iawn ohonyn nhw. A mae'n braf yng Nghymru, achos mae gynna ni storfa fawr iawn o cynnion gwerin a hen benillion. Felly, wedyn, da ni'n gallu mynd at hi neu cymryd be licio ni. Dwi'n neud hynna'n aml os dwi'n cael traffath ffeindio'r awen, neu fe bynnag drwy gwbl o hen benillion, achos mae'n lot yn nhw. Mae'n eiriau gwych i'w cael yna. A dwi'n mynd yna i'w cymryd. Mae'n braf cael gwneud. Wedyn, ar funud, da ni gweithio'r stwff newydd ar funud. Efo Def Ranch yn Bryn Derwen, sy'n Bethesda, lawr lôn yma. Da ni'n mynd i trio ehangu un cynulleidfa o bosib, trio chwarae tu allan i Gymru hynny gallwn ni. Da ni wedi bod yn Werddon o falle'n barod a cwpl o bethau'n Llundain. Mae'n braf iawn cael y cynnig i wneud hynny. Yr her ar y funud ydy trio gwneud bywoliaeth o gerddoriaeth, achos hwn di'r unig gyfle gawn ni, dwi'n meddwl. Da ni'n trin ifanc, mae gennym ni flwyddyn ddwy, allwn ni drio gwneud, gweld beth sy'n digwydd. Diolch yn pwysau ar y meddwl ni gymaint o hynna, da ni'n mynd i fod yn enwog na llwyddiannus na byd, cyn bella bod ni'n gallu byw yno fo. Wedyn, mae'n ddigon anodd ar y funud, ond dwi'n siŵr gyda ni sortio rhywbeth.